Үтүө күнүнэн буолуохтун ытыктабыллаах Харабыт нэһилиэгин олохтоохторо, ону тэҥэ YouTube каналбытын сэргии көрөөччүлэр. Эһигини бука барыгытын дьэ сандал сааспыт салаллан кэлбитинэн тиэрик истинник иэйэн-куойан туран эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун уонна нэһилиэк ыллыга биэриибитин эһиэхэ эһиги дьүүлгүтүгэр таһаарабыт. Бу нэдиэлэбит биллэрин курдук дьаһалта дьиэтигэр планеркаттан саҕаланна. Ол курдук дьаһалта дьиэтигэр биһиги нэһилиэкпит тэрилтэлэрин салайааччылар, онтон специалистэр остуол тула мустан олороннор ааспыт нэдиэлэтээҕи уонна бу нэдиэлэҕэ ыытыллар тэрээһиннэри ырытыстылар. Үтүө күнүнэн нэһилиэгим олохтоохторо! Быйыл биһиги нэһилиэкпитигэр Олоҥхо ыһыла. Ол чэрчитинэн быйыл биһиэхэ нэһилиэкпитигэр улуустааҕы Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыахтаах. Манна сүрдээх элбэх ыалдьыттар кэлиэхтээхтэр, бүтүн республика улуустарыттан, Дьокуускай куораппытыттан тоҕуоруһа мустан Ноорой Оҕо Ньургун диэн олоҥхотун биһиги туруоруохтаахпыт. Манныттан нэһилиэкпит туох баар дьоно бары кыттаммыт, сүрдээх улахан маассабай маассабай олоҥхону көрдөрүөхтээхпит. Ону таһынан бу олоҥхоҕо оттон биһиги сүрүн оруолларбытын бу күннэргэ булуохтаахпыт. Уонна бу Оҕо Ньургун олоҥхотун туруоруутугар бу ыам ыйын устата күүскэ бэлэмнэнэммит, бэс ыйын саҕаланыытыттан биһиги олоҥхобут түһүлгэтигэр бараммыт бэлэмнэниэхтээхпит. Маны нэһилиэгим олохтоохторун бука барыларын актыыбынай кыттыыны ылыҥ диэммин көрдөһөбүн. Ону таһынан ыһыахха биһиги аҕа уустарбыт көхтөөх кыттыылара наада. Маннаттан биһиги ыытыллар күрэхтэргэ барытыгар аҕа уустарбытынан улахан бириистэри туруоруохтаахпыт. Ити хас биирдии олоххо ыһыаҕа ыытыллыбыт сирдэригэр нэһилиэк аҕа уустара көхтөөхтүк кыттан бэйэлэрин өбүгэ дьоннорун, эһэлэрин, эбээлэрин ааттарынан күрэх бэлэхтэри туруордулар. Онуттан бу ыһыахха бука бары чороонноох кэлиэхтээхпит, кымыс үрдүн охторорго хас биирдии киһи бэйэтэ, тус бэйэтэ чороонноох буолара ирдэнэр. Ону таһынан биһиги нэһилиэкпит тэрилтэлэрэ фотосессиялыыр Сирдэри оҥоруохтаахтар. Бу ЖКХ буоллун, оскуола буоллун, детсад буоллун, нэһилиэк дьаһалтата буоллун, кулууп буоллун, бука бары биһиги хас биирдии кэлбит ыалдьыт бэйэтэ сөбүлүүр сиригэр тиийэн бу олоҥхо ыһыаҕын үйэтитэр сирдэрин оҥоруохтаахпыт. Ити ыһыахпытыгар өссө биһиги кыракый оҕолорбутун кытыннарыахтаахпыт, эрэкэ-дьэрэкэ оҕолор биһиги бу олоҥхобут ыһыаҕын аһаннар, кинилэр үөрэн-көтөн, айылҕаны кытары тэбис-тэҥҥэ алтыһан, алтыһалларын биллэриэхтээхтэр. Ону биһиги детсад саастаах оҕолорбутун уонна алын сүһүөх оскуолабыт оҕолоро, нэһилиэкпит оҕолоро бука бары кытталларын ситиэхтээхпит, онно төрөппүттэр күүс-көмө буолаарыҥ, Ыһыахпыт оҕолорбут үҥкүүтүттэн саҕаланар. Уонна оттон ыһыахпытыгар эмиэ биир уратыта диэн быйыл ыһыах ыһыллар ыһыллыбытын бэлиэтиир дуоҕа, дуоҕаны анньар сэргэ оҥоруохтаахпыт, маны оттон ыһыах буолуон иннинэ туруоруохтаахпыт. Онон дьэ бу буолар ыһыахпытыгар олоҥхобут ыһыаҕар бука бары актыыбынайдык кыттыаҕыҥ. Бу биһиги нэһилиэктэн сүрдээх элбэх олоҥхоһуттар тахсыбыттара. Бу Ноорой Хара нэһилиэгэр төрөөбүтэ, Тэлээркэбит баар, Тыахан Баһылайап баар, оннатын биһиги Туутукпут аҕата Дмитриев Никииппэр баар. Онон биһиги бу нэһилиэкпит олоҥхоһуттарын эмиэ үйэтитэр дьоҕус да буоллар брошюра таһаараары бэлэмнэнэбит уонна кинилэр бэртириэттэрин хайаан даҕаны бу ыһыахтыыр сирбитин сирбитигэр ууран киэргэтиэхпит диэн санаалаахпыт. Ону таһынан бу нэдиэлэҕэ, ааспыт нэдиэлэҕэ бу биһиги Арассыыйа ыччаттарыгар Росмолодежь диэн грант биллэрилиннэ. Манна 14 саастарыттан 35 саастарыгар дылы соҕотох да буоллун, группанан да буоллун, тэрилтэнэн да буоллун бу граҥҥа кыттарга сүрдээх элбэх үп көрүлүннэ. Былырыын бу Росмолодежтан бу биһи харабыт олохтооҕо, бу Майаҕа үлэлиир Владлена Павлова «Эр бэрдэ» диэн проегы суруйан 850 тыһыынчаны ылан турар. Оннуттан манна кэлэн нэһилиэк ыччаттара бу граҥҥа кыттыахтарын сөп диэн сүрдээх үчүгэйдик кэпсээтэ. Биһиги тобаҕалаах буоллаххытына Владлена Павлованы ыҥыраммыт биир күн бу күн нэдиэлэҕэ ыччаттары ыҥыраммыт иһитиннэриэхпитин баҕарабыт. Маннаттан 30 чыһылаҕа дылы бырайыагы түһэрэри күүтэллэр уонна өссө иккис түһүмэх балаҕан ыйыгар буолуохтаах. Онон өссө даҕаны бириэмэ баар, эдэр ыччаттар толкуйданыҥ уонна бу нэдиэлэҕэ эһигини ыҥырдахпытына интэриэһиргиир ыччаттар бука бары кэлээриҥ диэн ыҥырабыт. Барыгытыгар таарыллах нэдиэлэни баҕарабын. Үтүө күнүнэн, ааспыт нэдиэлэ түмүктэринэн, нэдиэлэбит быпыырдарынан, ОГЕ-ҕа бэлэмнииллэринэн саҕаламмыта. Этэҥҥэ олорбут үөрэнэ сылдьаллар. Вторник күн Чевкистан ректор Готовцев Никитин Никитьевич кэлэн улуус оҕолоругар биһис оскуолабыт базатыгар студеннарга рекламнай үлэ ыытта. Маннаттан элбэҕи эмиэ биллибит, бэйэтин кытары круглый столлаан кэлин кыра школата уонна физкультурный институт эмиэ хайдах үлэлиирбитин сүбэлэстибит. Ону таһынан нэдиэлэ бүтүүтүгэр костер на снегу бу үгэс буолбут мероприятиебыт буолан ааста. Элбэх төрөппүт кэлэн кытынна, класстар бары кытыннылар. Уонна оҕолор эмиэ үөрэн-көтөн билиҥҥээҥҥэ дылы үчүгэй өйдөбүнньүк хаалла тэрээһиннээхтик ааста. Уонна ааспыт нэдиэлэҕэ комплекснай күрэхтэһиибитигэр национальные прыжки күрэхтэһии буолан ааста. Биһиги хамаандабыт бэһис миэстэ буоллубут. Манна Устинова Эльвирабыт улахан кыргыттарга кылыы, куобах, ыстаҥа барытыгар бастакы миэстэ буолан абсолютнай чемпионка буолла. Ону билиэтиибит уонна бу нэдиэлэбитигэр буолар кылгас сүбэһиттэҕэ өрүүбүт диэн, онон 26 чыһылаҕа биһиги республикабыт күнүн, онно слет ударников и отличников бу күн буолуоҕа. Онон бэлэмнэниилэр, күрэхтэр оҕолорбут Казахстаҥҥа баран бу нэдиэлэҕэ күрэхтэһиэхтээхтэр боксаҕа икки уолбут онно барда. Ону таһынан бу хапсаҕайга Харитонов бу Дети Азии сборнайыгар киирэн контрольнай схваткаларын кыайан онтон республика сборнайыгар дьарыктана сылдьар. Итини курдук нэдиэлэ ведь ааспыта кэлэр нэдиэлэбит ситиһиилээх буолла. Үтүө күнүнэн! Ааспыт нэдиэлэ бэнидиэнньигэр Кэрэчээн уһуйааҥҥа Майатааҕы баһаарынай чаастан инструктор кэлэн «Пожарная безопасность» диэн темаҕа үлэһиттэргэ барыларыгар лекция ааҕан барда. Чэппиэр күн өр былааннаабыт Кэрэчээнэ Куо диэн күрэхпит буолан ааста. Бэлэмнэнии уонна старшай группа оҕолоро тоҕус кыыс кэлэн биэс түһүмэҕинэн кыттаннар Кэрэчээнэ Куо үрдүк аатын Петрова Мичийээнэ сүктэ. Түгэнинэн туһанаммын, нэһилиэкпит депутаттарыгар, тэрилтэлэрин салайааччыларыгар детсад олоҕор көхтөөх кыттыыны ылбыттар ылалларыгар уонна сыаналаах бириистэри бу тэрээһиммитигэр туруорбуттарыгар махталбытын тиэрдэбит. Бээтинсэ күн биһиги уһуйааммытыгар үгэскэ кубулуйбут кыһыны атаарыы күрэхпит буолан ааста. Бу күрэх детсадпыт таһыгар оҕолорбутун араас оонньууну оонньотон, төрөппүттэрбитигэр махтанабыт, минньигэс блины ыытаннар, оҕолорбут тото-хана салгыҥҥа аһаатылар, оонньоотулар, көрүлээтилэр. Бу нэдиэлэҕэ биһиэхэ сүрдээх элбэх эмиэ тэрээһиннэрдээхпит. Ол курдук бэнидиэнньик күн вторникка биһиэхэҕэ улуустааҕы охрана труда проверката кэлэн, отон документациябытын кэлэн көрөн-истэн барыахтаах. Ону таһынан Чугдаарар чуорааннар диэн улуустааҕы заочнай күрэххэ кыттыахтаахпыт, видео устаммыт «Цвети и крепни, Якутия моя» диэн күрэххэ кыттабыт. Ону таһынан нэдиэлэ бүтүүтэ «Окно в науку» диэн Рассолодаҕа Рассолода уһуйаана ыытар доклад ааҕааһын күрэҕэр бараммыт кыттыахтаахпыт. Четверга Хоһуун уол диэн күрэҕи Төҥүлү детсада, Олимпионик детсад ыытар. Манна оттон биһиги бэлэмнээбит уоллаахпыт, бэлэмнэнии бөлөх оҕото Лукин Дуолан, кини баран кыттыахтаах. Ааспыт нэдиэлэҕэ ыытыллыбыт уонна бу нэдиэлэҕэ ыытыллыах тэрээһиннэрбитин биһиги сиһилии иһиттибит. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри. Нэдиэлэҕит таһаарыылаах буоллун.